Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama-tama tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala pada malam ini kita masih lagi diberi kesihatan oleh Allah, Pak Hadir salat maghrib jamaah. Kemudian kita mengikuti lagi kuliah. Mudah-mudahan kita ini sehinggalah kita dipanggil oleh Allah, ya. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Darda radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ja'ahul maut wa huwa yatlabul ilmi liyuhyal bil Islam wa bainahu wa bainal anbiya fil jannatin darajati wahidah. Maksudnya barang siapa yang didatangi oleh malaikat maut, ya, maknanya dijemput untuk menghadap Allah, ya. Wa huwa yatlabul ilmi, sedangkan kita menuntut ilmu. Menuntut ilmu, kemudian kita mati, kita tidak putus berazam untuk ilmu dari ke hari, ke seminggu, ke bulan, tahun, sehinggalah kita manja al-maut, sehingga datanglah maut. Jadi tujuannya untuk kita menuntut ilmu, kemudian kita meninggalkan dunia ini. Babainahu wa bainal anbiya'i darajati wahidah. Jadi kata Nabi, antara kita dengan para anbiya satu darjat di surga Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tuan-tuan, ya, seperti Allah yarham Tuan Qadhi daerah, ya, dia pun walaupun jadi Tuan Qadhi, dia sentiasa juga berkuliah di mana-mana masjid, ya. Jadi mudah-mudahan lah, ya, Allah yarham, ditenang oleh Allah Ta'ala, dipanggil oleh Allah Ta'ala orang masa muda-muda lagi, ya, muda lagi tuan-tuan, ya, ya, dalam 40-an aja dah, ya. Begitulah kalau Allah Ta'ala menghendaki sampai masa ajal, tak kira. Ada asbabnya itulah, ya. Jadi Nabi SAW beritahu umur umat aku, kata Rasulullah, 60 sehingga 70, ya. Sikit sangat yang 70, ya. Sikit. Kebanyakannya 60 lebih pun sudah meninggal. Melainkan kalau dia ada 3 perkara. Dia selalu berdoa kepada Allah, dia sentiasa bersedekah, ya. Dia sentiasa menghubung silaturahim, tidak ada bermusuhan dengan manusia, dengan siapapun, tidak ada saling membenci. Malah orang bila bertemu suka dengan dia. Akhirnya dia doakan orang itu, mudah-mudahan panjang umur, murah rezeki. Tapi kalau kita banyak musuh, ya, orang pun nengok kita pun menyapa, ya. Sehingga akhirnya apa? Hidup lagi biawak ni rupanya. Begitulah tuan-tuan macam Allah Ta'ala, ya. Jadi kita bersyukurlah kepada Allah Ta'ala. Mungkin di antara kita ni ada yang sudah 60 ke atas, ya. Ada yang 70, ada yang 50-an, 40-an, ya. Jadi walaupun muda usia, kalau Allah Ta'ala sudah menetapkan, dia sebenarnya ajal kita ini ditetapkan dalam pengetahuan Allah. Cuma kita tidak tahu, ya, tak tahu. Sebab itu tuan-tuan, disebut dalam surah Al-Hasyr itu, ya, Allah Ta'ala kata apa?
wala taku ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha illa Allah khabirun bima ta'malun. Itu dia. Ini, wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Wal tanzur itu maknanya setiap kita tu melihat. Wal tanzur nafsun, setiap diri kita ni lihat, muhasabah diri. Kadang-kadang kita terpakur tuan-tuan ya. Bila kita seorang-seorang tu anak tidur terpakur. Anak tidur kan? Tadi pagi aku dekat mana? Ya, sembahyang subuhnya tadi di mana? Sembahyang zuhurnya, asarnya, maghribnya, isyanya, sehingga kita tidur balik. Itu sebut wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sepatutnya kita melihat diri kita masing-masing, sudahkah kita siap untuk menghadapi hari esok. Ma qaddamat lighad. Lighad itu maknanya untuk menghadapi hari esok. Hari esok itu maksudnya apa? Kematian. Ya, kematian. Sudah tak kita siap? Kita mesti bersiap siaga tu tuan-tuan. Bila-bila saja Allah nak panggil, tak ada hal begitu. Jangan tunggulah. Kalau kita ni rasa kita berdosa kepada Allah Ta'ala, jangan tunggu nanti dulu nak bertaubat. Ya. Kalau kita ada kesihatan tubuh badan, jangan kita lalaikan perintah-perintah Allah. Ya. Jadilah kita orang-orang Rabbani yang sentiasa menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Ya. Sekarang ni tuan-tuan, maut ni kita tidak tahu. Ya. Tengok macam Tuan Qadi itu. Ya. Dia dengan kawan-kawan ramai tuan-tuan ya. Dia tengok dekat anu tu, dia macam menyelam macam dalam gambarnya itu menyelam untuk macam yang orang tu kan, kita tahulah lemas ke situ. Maka akhirnya menemui inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Itu dia ya. Kita nak menyelam tu pun kena ada ilmunya juga kan. Ilmunya ya. Kalau kita tak tahu ilmunya, macam orang terjun payung juga. Terjun dekat udara sana, kemudian tak payungnya pula tak mengembang. Terusnya lah tuan-tuan. Jadi itulah ya. Jadi ini maknanya, tapi sebenarnya itu ajal telah sampai ya. Kita ni manusia tidak akan mati kalau ajalnya belum sampai. Walaupun dia tadi dilanggar luri pun, kalau belum mati tuan-tuan, belum. Tapi kalau orang tu dah sampai masa ajal, ya, dia makan biskut pun tercekik pun boleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dah dia. Jadi balik kepada tadi itu, hendaklah kita siapkanlah diri kita ya untuk hari esok ya. Sebab itu dalam ayat seterusnya itu, dalam surah Al-Hasyr itu, wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum. Janganlah, kata Allah, kamu itu lupa Allah, lupa diri. Ya kan? Kita ni kadang-kadang lupa Allah. Kita diberi pangkat, diberi kedudukan, diberi rezeki. Kadang-kadang kita lupa yang memberi itu, yang beri rezeki itu. Ya. Kadang-kadang ini usaha aku, ya, usaha aku, sebab itu aku banyak dapat rezeki, usaha aku. Dia tak tahu yang memberikan rezeki itu siapa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Apa saja yang melata di bumi Allah ni semuanya Tuhan telah ada rezekinya dah. Jadi itu. Jadi itu tadi, wala takunu kalladzina nasullah. Jangan, kata Allah, kamu seperti orang-orang yang lupakan Allah dan lupa diri. Jadi orang yang lupa Allah lupa diri itu apa disebut dalam ayat itu? Ulaika humul fasiqun. Maka mereka itu termasuklah dalam golongan orang-orang yang fasik, orang fasik. Jadi semua ayat itu, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Tidak sama, kata Allah, penghuni neraka dengan penghuni surga. Ashabul jannati humul faizun. Penghuni surga itu, mereka itulah orang-orang yang mendapat keberuntungan, kejayaan, faizun. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kita ya kena
bersiaplah untuk kita menghadapi, ya, kematian itu pasti akan datang, tidak akan kecuali. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa itu akan merasai kematian. Itulah dia. Jadi itu yang dirahmati Allah. Sebelum kita meninggalkan dunia ni, kita pelajari dulu cara kehidupan kita. Mana benda yang diridai oleh Allah, mana amalan-amalan yang dibenci oleh Allah. Ya. Sebab itu apa? Kadang-kadang kita ni salah. Tapi mungkin itu di segi umum, kan? Umum. Bila kita kata kita jaga kita, itu kalau segi akidah salah. Kita jaga kita. Dia yang sebenar, ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, Allah akan jaga kita. Itu yang sebenar. Tapi disebabkan kita di Malaysia ini masyarakat majmuk, bukan semua penduduknya orang Muslim, ya. Jadi maknanya kita jaga kita. Ya, sebenarnya dalam hadis, ihfazillah yahfazka. Jaga Allah, Allah akan jaga kita. Bukan kita jaga kita. Kita mana kuasa Tuhan, ya. Datang wabak ini pun kita sudah panik. Coba kalau Allah Ta'ala menghendaki serta-merta, Allah Ta'ala innama amruhu idza arada syai'an ayyakun fayakun. Nyah daripada bumi Malaysia ni, tuan-tuan. Ihfazillah, jaga Allah. Apa makna jaga Allah itu? Jagalah perintah Allah. Nah, itu sebab dalam tema Ma'al Hijrah tu, umat Rabbani, negara harmoni. Ini dia. Rabbani itu sentiasa menyerah, menjaga segala perintah Allah. Apa yang Allah Ta'ala perintah, apa yang Allah larang. Kita tahu hukum taklif syarak, wajib, sunnah, haram, makruh, mubah. Ini jaga. Ini wajib dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Kedudukannya mesti dikerjakan seperti sembahyang, puasa, zakat, haji, kan? Sunnah dikerjakan dapat pahala, tinggalkan tak berdosa. Tapi kedudukannya elok dikerjakan. Sembahyang sunnah, puasa sunnah, ya, sedekah yang sunnah, perkara-perkara yang sunnah. Haram dikerjakan berdosa, ditinggalkan dapat pahala, kedudukannya mesti ditinggalkan. Seperti syirik, membunuh, rasuah, curi, rumpak, berzina, minum arak, berjudi, ya, macam nasib. Ini semuanya adalah perkara-perkara yang haram. Itu dia. Makruh pula, ditinggalkan dapat pahala, dibuat tak berdosa, kedudukannya elok ditinggalkan. Seperti apa? Isap rokok lah dulu, tuan-tuan. Itu kebanyakan mengatakan makruh. Tapi kalau tuan-tuan tanya saya isap rokok tu, saya kata haram. Pasal saya tak isap rokok. Tanya ustaz ni isap rokok, dia kata makruh, ya. Ada lagi satu ustaz tu dia kata wajib pula isap rokok. Ya betul. Itu di segi apa? Di segi syarat dia. Contoh jadi aku ceramah dekat Mersing, nak balik Johor Bahru mengantuk. Mersing kita tak tahu jalannya macam ini, tuan-tuan. Silap Telangga Gajah kita. Jadi tak boleh yang lain. Gudang garam juga yang boleh. Ini steady je aku. Bila gudang garam steady je, maka itu wajib isap rokok. Tu dia seorang aja, orang lain tak boleh gitu. Ini yang mubah pula ni harus boleh buat, dia tak buat, ya. Nak buat kan tak boleh. Seperti punya makan minumnya harus, ya. Makan harus, minum harus, ya. Ya, ini tuan-tuan. Itu hukum asal dia, harus, ya. Tapi pula makan itu boleh jadi wajib, boleh jadi sunnah, boleh jadi haram, kan? Boleh jadi makruh. Yang wajib, kalau kita makan boleh memudaratkan atas diri kita, maka wajib makan. Kita pergi doktor, cek, kata doktor kamu makan ubat ni tiap hari dapat sarapan, wajib. Aradi nama dia, ya. Sudah pun ada makan minum sunnah apa?
Bila maknanya kita makan ni untuk apa? Untuk hidup, untuk makan kan bukan untuk hidup. Hidup untuk makan. Makan tu untuk hidup, itu naluri kita. Itu dia tuan-tuan ya. Jadi makan itu ada sunnah. Itu kalau Rasulullah makan dia menggunakan 3 jari. Roti harinya dulu 3 jari. Itu. Yang kita 5 jari. Tengoklah macam mana sunnah makan. Ada garam, ada halus tu kan. Makan cara Arabi, kelututnya ke atas, yang ke bawah dilipat. Itu dia tuan-tuan ya. Ada lagi, makan tu boleh jadi haram. Kulu wasrabu, makanlah kata Allah, minumlah, wala tusrifu, jangan lebih-lebih. Makan bila lapar, berhenti sebelum kenyang. Ini macam mana nak berhenti? Pergi, tadi rombongan Udah Utama pergi ke kambing 40 hari. Bulan besar, 2 orang aja. Ini bukan makan, ni membantas nama dia. Itu bahasa Banjar tuan-tuan, membantas. Ya, bantas ni apa? Bibang lahap betul. Ada dia gambar 2 orang. Bosor pula. Itulah dia tuan. Itu. Jadi kita boleh lebih ni kita muji orang lebih tak boleh, menghina orang lebih-lebih pun tak boleh ya. Ni ceramah ni pun lebih-lebih pun tak boleh juga. Itu dia, lebih-lebih kan. Itulah dia. Jadi itu haram, makruh, mubah. Jadi tuan-tuan, kita sambung lagi kitab ni. Ni yang bab yang masih lagi menghormati yang tua, menyayangi yang muda. Ini hadis Rasulullah. Laisa minna man lam yuqir kabirana wa yarham saghirana. Ini hadis Hakim At-Tirmizi dan dihasankan ya. Bukan dari golongan kami, kata Nabi, orang yang tidak menghormati yang tua dan tidak menyayangi yang muda. Jadi orang tua dia kena menyayangi yang muda. Yang muda pula menghormati yang tua. Sebab itu orang tua banyak kahwin orang yang muda. Pasal bila umpamanya macam kita tua-tua kan melamar orang yang muda kan, dia menghormati kita, maka diterima lamaran kita itu. Kan banyak ada. Ya. Tu timbalan pengerusi Masjid Perling, umur berapa? 78. Dia lamar orang tu, guru Quran pula tu. Dapat pula tu, umur 30 lebih aja. Tuan-tuan, mana? Kampung dekat Masjid Nugadut, Serkat. Tu hari pergi yang sana. Ustaz, orang rumah. Bukan cucu ke? 38, 36. Boleh je? Boleh, pelan-pelan. 78, bayangkan 78 jumpa 36. Macam mana? Macam menghormati yang tua, menyayangi yang muda ya. Min ihlalillahi ikramun dzisaibatil muslim. Termasuk memuliakan Allah adalah memuliakan orang yang telah beruban. Tengok, yang lebih tua daripadanya, yang beruban tu kan. Itu kalau beruban tu jangan nak di semir pula, nak di yang hitam pula, jangan. Kalau kita dengan inai yang lain berhitam boleh. Melainkan kalau kita dalam peperangan, ada macam kita ni peperangan kan, kita ni dah umur usia dah 70, uban dah bertabur, ini boleh dihitamkan supaya posoh tu muda lagi rupanya dia ni, padahal dihitamkan, itu boleh. Dan tanya sikit Ustaz, kalau kita kahwin dengan muda boleh tak kita hitamkan supaya
pasangan kita tu macam kita ni masih macam muda lagi. Tengoklah kalau niat kita berperang, okey jalan. Memang perang tu, memanglah perang. Tiap malam Jumaat perang apa dia? Tengok. Tapi kalau ini je yang muda, yang itunya tak muda macam. Ini bukan senjata itu, senjata musuh melawan orang-orang yang kufar. Itu maksud di situ yang dibolehkan. Rasulullah SAW juga pernah bersabda kabir yang bermaksud oleh Rasulullah dengan kata tersebut adalah memulailah dari yang lebih tua. Yang tua ya. Di antara akhlak-akhlak yang diketahui dari Rasulullah SAW tentang hal itu, yaitu ketika ada seorang bayi yang didatangkan kepada baginda agar baginda mendoakan keberkahan kepadanya dan memberikan nama. Ini biasalah nama, lalu beliau pun meletakkannya dalam pangkuan. Itu yang ditahmikkan ya, pangkuan. Padahal barangkali bayi itu kencing dalam pangkuan baginda. Diriwayatkan pula bahawa baginda pernah pulang dari suatu perjalanan, lalu anak-anak kecil menyambutnya. Baginda pun berdiri berdekatan dengan mereka. Anak-anak kecil itu meminta Rasulullah untuk menggendong mereka. Rasulullah menempatkan sebahagian mereka di depan dan sebahagian yang lain di belakang punggung beliau. Begitu sekali. Lalu Rasulullah pun meminta sahabat baginda agar menggendong sebagian anak-anak lainnya kerana rasa sayang baginda kepada anak-anak. Itu ya. Kemudian memperlakukannya dengan adil, mempergaulinya dengan pergaulan yang ia sendiri senang dengan hal itu. Ini dia. Nabi SAW bersabda, ini hadis daripada Bukhari secara mauquf. La yastakmilul abdul iman hatta yakuna fihi salasu hisalin. Tidak, Nabi kata tidak sempurna iman seseorang hamba hingga ada padanya 3 perkara. Tiga perkara. Tidak akan sempurna iman seseorang itu hatta yakuna fihi salasun khisalin, sehingga ada 3 perkara. Apa dia? Pertama kata Nabi, al-infaqu minal iqtar, yaitu impak di saat kita ni macam kikir. Kita ni kan, kalau kita ni kadang-kadang bahil kan, macam situlah kita impak dikala kita bahil. Kita kan bahil kan, macam katakanlah kita ni sayang nak mendermaunya kan, di situ kita impak. Itu yang paling disukai oleh Rasulullah SAW. Itu menyempurnakan keimanan ya. Al-infaq minal iqtar ya. Jadi kita berimpak dikala kita bahil. Sebab tandaan bakhil ni apa? Al-bakhilun ba'idun minallah. Al-bakhilun ba'idun minan nas. Al-bakhilun ba'idun minal jannah. Al-bakhilun qaribun minan nar. Orang yang bakhil kikir itu jauh dengan Allah, jauh dengan manusia, jauh dengan surga, dekat dengan neraka. Jadi anak sebaliknya itu apa? Sakhiyun. As-sakhiyun qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minan nas, ba'idun minan nar. Orang yang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh dengan neraka. Ini pertama ya. Yang kedua, ya, wal insafu min nafsih. 2. Mengucapkan salam
Yang kedua, berlaku adil terhadap diri sendiri. Berlaku adil terhadap diri sendiri. Macam kadang-kadang kita ni tidak adil dengan diri sendiri. Jadi kita kena adil. Sebab itu kalau kita ada rezeki untuk diri sendiri dulu, apa yang kita perlu, lepas tu barulah keluarga, baru orang-orang yang wa'atizal qurba, yang terdekat daripada keluarga. Mungkin adik-beradik susah kan, barulah miskin, baru apa miskin. Itu dia punya tertib dia. Pertama untuk diri kita dulu. Begitu tuan-tuan, ya. Bila Sayyidina Uthman, ini disebut dalam kitab Nasaihul Ibad, ditanya Rasulullah, Uthman, kamu suka apa hidup di dunia ni? Dia kata, hubbiba ilayya min dunyakum salasun. Yang aku suka, yang aku cintai hidup dunia ni 3 perkara. Pertama, aku aku memberi pakaian pada diri aku. Pakaian, makanan, ini cukup perhatian dengan diri aku. Ini Uthman, ya. Aku memberi pakaian jasad kan, ya. Kalau hari inilah tuan-tuan, Sayyidina Uthman yang masih hidup lagi, entah kereta apa dipakai dia, ya. Itulah begitulah, ya. Ini kata apa yang terbaru, ya, keluaran terbaru, Sayyidina Uthman dialah makai dulu. Itu dia. Kalau kita lihat sekarang ni, Imam Masjidil Haram tu tuan-tuan, dan kereta dia apa? Ya. Kereta dia tu sama dengan pemain JDT macam. GT apa nama tu? Macam nak terbang tuan-tuan. Ya. Apalagi tu apa nama? Ya. Ya, macam-macam lah. Dia punya dia Abdul Rahman Sudais tu, ya. Siap dengan dribble sekali, ya. Ali Mula tu, ketua Bilal Makkah Al-Mukarramah tu, tuan-tuan, ya. Ceritanya saya pernah, ya, masa dulu sana lah, ya, tuan-tuan, ya. Dia punya ceritanya Masya Allah, ya. Itu orang Arab, orang kaya, kan. Bila ke sini, mutu pun tak ada rotek. Salah dia, itu beza dia, ya. Terus dia memberi pakaian, makan. Kemudian yang kedua, dia memberi makanan roh pula. Itu dia. Jadi seimbang. Kita ini kadang-kadang jasad aja kita ambil perhatian, tapi rohani kita kosong. Itu yang kedua. Yang ketiganya, Uthman ini dia suka baca Quran. Sebab itu sehingga hari ini ada rasa Uthmani, ya, rasa Uthmani. Ini 3 perkara yang disukainya. Jadi itulah dengan sini, ya. Dia tadi al-insaf fi nafsih. Dia berlaku adil terhadap dirinya sendiri. Ya, itu dia. Dan yang ketiganya, wa bazlus salam, mengucapkan salam. Hadis riwayat Bukhari. Jadi kita ni ucap salam. Kita jumpa siapapun, kenal ke tak kenal ke, ya, nama orang Muslim, yang kita jumpa itu bagi salam, ya. Melainkan orang yang bukan Muslim jangan bagi salam, ya. Kalau dia bagi salam apa macam Ustaz? Dia tu orang bukan Muslim, ya, ada kan pasal perling tu di Cina tu, jauh-jauh Assalamualaikum kata dia. Jawab macam mana? Waalaikum aja. Jangan waalaikumsalam, waalaikum aja. Atas kamu. Kalau kamu kata perlilah. Kalau kamu kata selamat, saya selamatlah. Waalaikum aja. Ataupun waalaika, atas engkau. Ini tuan-tuan. Sabda Nabi lagi. Nabi kata, man sarahu ayuzahzaha anin nar. Barang siapa yang ingin dijauhkan daripada api neraka, ya, wa yadkhulul jannah, dan dimasukkan ke surga, fal ta'tihi manitahu wa huwa,
Barang siapa yang dijauhkan dari neraka, hendak masukkan dalam surga, ya, maknanya dimasukkan ke surga, maka hendaklah ketika kematian mendatanginya bersaksi. Itu dia. Wahwa maknanya fal ta'tihi, kedatangan maniatuhu, dia kematian, wahwa, dan dia lalu dia bersaksi, wahwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi betullah akhirul kalam man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Akhir kalam kita boleh sebut dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, maka surgalah tempatnya. Jauhlah dia daripada neraka. Ini tuan-tuan, ya. Barang siapa yang ingin dijauhkan dari api neraka, dimasukkan ke surga, maka adalah ketika di kematian mendatanginya, dia bersaksi bahwa tidak ada ilah yang diibadahi dengan hak selain Allah, dan Muhammad itu hamba dan rasulnya. Itu dia. Kemudian wal yu'ti ila nas ma yuhibbu ayyuta ilaih, serta memperlakukan orang-orang yang di suatu yang ia sendiri suka diperlakukan dengannya. Jadi kalau kita ni nak dihormati orang, kita hormat orang. Kalau kita ni berbuat baik, orang tu buat baik dengan kita buat baik dengan orang tu, insya-Allah. Macam mana orang tu buat baik kita jahat pada orang tu. Ini jadi di sini tuan-tuan, ini yang disebutkan wal yuti ila nas ma yuhibbu ayyuti ilaih, ya. Yang ke-20, memaafkan kesalahan. Memaafkan kesalahan. Ini masih lagi kita memperkatakan tentang perkara yang berkaitan dengan, ya, dalam tajuk masih lagi ada adab hak-hak seorang muslim. Itu dia, ya. Jadi memaafkan kesalahannya, menutupkan keaibannya, boleh. Kita ni maaf. Jadi ada kesalahan-kesalahan kita bersedia memaafkan dan menutupi keaiban. Ya, sudahlah, kita tidak ada maaf bagi ibu, kemudian pula di keaiban orang tu pula disebarkan kepada orang lain. Ini maknanya tidak termasuk daripada golongan umat aku, kata Nabi tadi, ya, dalam hadis tadi yang dibaca di permulaan tadi itu, ya. Serta tidak mencuri dengan perbicaraan yang disembunyikan darinya. Kadang-kadang mencuri, dia dengar orang ni bercakap, tiba-tiba dia sampai ke ujung kampung, tuan-tuan. Dia mencuri dengar, kemudian disebarkan. Belum tahu lagi sahih, entah apa dia. Sebab itu kita kena tabayun dululah, ya, kena periksa dulu, ya, baru kita nak. Kadang kita ni main WhatsApp kan, belum lagi entah palsu ke, sahih ke, terus kita hantar aja ke orang. Itu juga hadis ke apa ke, tengok dulu hadisnya tu. Kadang-kadang hadis itu hadis maudhu, hadis yang palsu. Kadang-kadang bukan hadis, perkataan-perkataan para ulama dikata hadis. Ini yang bahaya. Man kadzaba alai muta'ammidan fa abawa'u minan nar. Barang siapa, kata Rasulullah, yang barang siapa yang berdusta atas nama aku, maka siap neraka tempat dia. Itu kalau kita baca hadis, apa riwayat dia? Macam ni tadi kan. Riwayat Bukhari, Muslim. Tengok yang tuan-tuan. Ya. Jadi ini penting, ya. Ni tadi macam ni dalam Suratul Maidah, ya. Ayat yang ke-13. Fa'fu anhum wasbah innallaha yuhibbul muhsinin. Maka maafkanlah mereka, biarkan mereka, sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Wa'fu anhum wasbah, maafkan. Itu betul-betul Nabi itu
Kalau orang buat baik, kita balas baik, itu biasa. Kan biasa. Orang buat jahat, balas jahat, biasa. Tapi Rasulullah, orang yang berbuat kejahatan kepadanya, maka nak membunuh Nabi, Nabi buat baik pada orang itu. Tengok. Nabi doakan pula orang tu. Begitulah, ya, kehebatannya akhlak Rasulullah. Ya. Sebab itu inama buistu liutamima makarimal akhlak. Sesungguhnya kata Nabi, aku diutus untuk menyempurnakan akhlak Nabi itu. Ya. Didoakan Nabi. Faman hufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ini dalam suratul Baqarah ayat 178. Faman hufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Barang siapa kata Nabi, barang siapa kata Allah, yang mendapat suatu pemaafan dari saudaranya, ada. Barang siapa yang mendapatkan pemaafan dari saudaranya, hendaklah yang memaafkan mengikuti dengan cara yang baik. Ya, hendaklah yang memaafkan mengikuti dengan cara yang baik. Bukan maknanya dia ni aku maafkan tapi syaratnya gini baru aku maafkan. Tanpa syarat berbuat baik kepada orang tu. Ya. Walaupun tadi dia menganiaya kita apa semua tuan-tuan, ya. Tadi orang tu buat jahat, kita balas dengan ihsan, dengan kebaikan. Itu yang disebut dalam ayat 178 suratul Baqarah. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Batasan suatu kejahatan adalah kejahatan yang serupa. Ya. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Maka barang siapa memaafkan, berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat 40 surah As-Surah, Quran kan. Ya. Itu dia. Bahwasanya satu kejahatan adalah kejahatan yang serupa. Maka barang siapa kata Allah yang memaafkan, siapa yang memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah. Ini tuan-tuan, kadang-kadang kita berat nak memaafkan ni, aduh. Aku tidak akan maafkan, kata dia. Ya. Ada tu. Jadi ini tuan-tuan, jadi pemaaf itu adalah memang Allah Taala suka, ya. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Surah An-Nur ayat 22 pula. Wal ya'fu wal yasfahu. Hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Ala tuhibbuna ayaghfirallahu lakum. Apakah kamu, kata Allah, tidak ingin bahwa Allah mengampuni kamu? Rupa-rupanya bila kita memaafkan kesalahan orang ni, dosa kita tu diampun oleh Allah. Itu dalam tanggungan Allah Ta'ala. Ini tak ada maaf bagimu. Ayat yang seterusnya lagi, ayat 19 pula. Surah An-Nur. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahisatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alim. Fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya kata Allah, orang-orang yang ingin agar berita perbuatan yang amat keji itu tersiar di kalangan orang-orang yang beriman, bagi mereka azab yang pedih di dunia dan akhirat. Ya.
Ada kadang-kadang orang ni sengaja mensiarkan perbuatan-perbuatan keji orang, ya, sehingga tersiar di surat khabar, di TV lah, itulah di kalangan orang-orang yang beriman. Ini kata Allah, maka bagi mereka azab yang pedih di dunia dan juga di akhirat. Begitu tuan-tuan, kita nak berlapang dada di sini, ya, dalam ayat tadi, ya. Wal yasfahu ala tuhibuna ayaghfirallah. Jadi kalau kita, ya, memakan berlapang dada, tanggungan Allah. Tanggungan Allah. Ma zadallahu abdan ay ya'fu illa izza. Nah, ini hadis surat Muslim, ya. Ma zadallahu abdan ya'fu illa izza. Tidaklah, kata Rasulullah, Allah akan menambahkan kepada seorang hamba yang memaafkan selain kemuliaan, illa izzat, kemuliaan. Wa an ta'fu amman zalamak, dan adalah kamu memaafkan orang yang telah menzalimi. Orang yang menzalimi kita maafkan pun ada pujian daripada Nabi SAW. Kita kadang-kadang itu yang dikehendaki, tapi kalau kita dizalimi, kalau kita doa makbul, tuan-tuan. Yang menzalimi itu memang kenalah doa orang yang dizalimi. Tapi Nabi SAW sarankan wa an ta'fu amman zalamat. Nah, itu pula, hendaklah kamu memaafkan orang yang telah menzalimimu. Itu pula, ini orang yang dipuji. La yasturu abdan fid dunya illa satarallahu yaumil qiyamah. Ini juga hadis riwayat Muslim, ya. Muslim ni, tuan-tuan, sudah tentu dia, kalau hadis kutubus sittah sebut, ada 6 periwayat hadis tu, semuanya tu sahih. Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad. Ini dia. Ini memang mutawatir hadis ini daripada satu sanad sampai kepada Rasulullah SAW. Tidak ada kebohongan di antaranya tu, ya. Ini, ya. Jadi apa maksud tadi dalam hadis tadi riwayat Muslim? La yasturu abdan fid dunya illa satarallahu yaumil qiyamah. Tidaklah seorang hamba itu menutupi keburukan hamba lainnya di dunia. Kita tutupi, kan? Melainkan Allah akan menutupi keburukannya pada hari kiamat. Jadi maknanya kalau kita menutupkan keaiban seseorang, maka kita akan ditutupkan keaiban kita di akhirat besok. Itu dia. Lagi satu hadis ni, ya. Ya ma'syara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil iman fi qalbihi la ta'tabul muslimin wa la tattabi'u awratahum fa innahu man yattabi' awrata akhihi al-muslim yattabi' illa awratahu yabdahuhu walau kana fi khawfin baiti. Wahai sekalian orang yang beriman, dengan lisannya kita beriman, dengan lisannya juga beriman. Jadi kalau orang tu maki amun apa semua, itu bukan lisan yang beriman. Jadi wahai segala orang yang beriman dengan lisannya sekali, tetapi imannya belum masuk ke dalam hatinya, di lisan aja. Janganlah kamu mengumpat orang-orang muslim, dan janganlah kamu menyebarkan aib mereka. Kerana sesungguhnya orang yang menyebarkan aib saudaranya yang muslim, Allah akan menyebarkan aibnya, mempermalukannya meskipun dia berada dalam rumahnya.
Satu lagi, manista ma'al khabar qaumi wa hum lahu karihuna subba fi uzunihim aduka yaumal qiyamah. Barang siapa yang mendengarkan berita satu kaum sedang mereka tidak menyukai hal itu, dia ni habar-habar entah apa berita, suka pula dengan berita dia. Kadang-kadang tak ada berita terkini, dia pula bertanya pula. Ada. Jadi barang siapa yang mendengarkan berita satu kaum sedang mereka itu tidak menyukai, kalau dia cerita itu akan dituangkan timah ke dalam telinganya pada hari kiamat. Itu dia tuan-tuan ya. Jadi itulah dia ya. Kemudian sikit lagi ni, dia ada lagi, membantunya apabila sedang memerlukan bantuan. Ini penting, kita wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolonganlah perkara-perkara kebaikan ya. Kemudian dalam hadis pula, dalam ayat yang lain itu dalam surah Al-Maidah ayat 22. Ini pula An-Nasai 85. Mayasfa' safa'atan hasanatan yaqulahu nasibum minha. Barang siapa yang memberikan syafaat yang baik, ini pertolongan yang baik, niscaya ia akan memperoleh bagian pahala daripadanya. Ya. Jadi itu tuan-tuan. Yang akhir sekali, hendaklah kita memberikan perlindungan kepadanya apabila dia meminta perlindungan. Ni macam ada adab kita bersahabat tadi. Dengan nama Allah memberinya, apabila dia memohon dengan nama Allah membalas kebaikannya ataupun mendoakannya ya. Sehingga Nabi mengakhirkan dalam bab ini, man ista'azakum billahi fa'izu wa man sa'alakum billahi fa'atu wa man da'akum fa'ajibu wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakatibu fa illam tajidu ma takafi'unahu bihi fada'uhu lah hatta tarawna annakum qad kana fa'tumuh. Jika ada orang yang meminta perlindungan kepadamu dengan nama Allah, maka lindungilah dia. Jika ada orang yang meminta sesuatu kepadamu dengan nama Allah, maka berilah dia. Jika ada orang yang mengundangmu, maka penuhilah undangannya. Dan jika ada orang yang berbuat baik kepadamu, maka balaslah kebaikannya. Jika kamu tidak mendapatkan sesuatu untuk membalasnya, maka doakanlah dia hingga kamu merasa telah membalas kebaikannya. Hadis riwayat Ahmad, Abu Daud, An-Nasai, Hakim dengan sanad yang hasan. Wallahu alam. Jadi itulah tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam ini berkenaan dengan adab-adab tadi ya. InsyaAllah yang akan datang pula, macam mana pula ada adab terhadap orang-orang kafir ya. Ini disebut. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa risailil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammi bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiyah wal ma'afata daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.